né magenep jemak, Ci. Man batin cendok né, man batin cendok né tuh. Nah, nah. Adi. Lastarya adi ninggalin anaké buta, aja kebeli. Apa puaran beli? Nah, jenang di, wah, iwasin, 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 ya. Iwasin sing mai. Nah. Wih, channel TV swasta makacakan. Dija ada channel TV swasta? Né dong, si 2, 3, 12, 20, selaé, béh, cek liu jangan nang ya, nang dan bah. Begitu, Cak. Bakso dagang, dagang bakso sing madagang. PPKM. Miké anggon. Ija miké. Ija janji. Ih. Wih, itu sih jemar itu. Nah, jenang di. Wah, iwasin, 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 ya. Iwasin sing mai. Nah. Wih, channel TV swasta makacakan. Dija ada channel TV swasta? Né dong, si 2, 3, 12, 20, selaé, béh, cek liu jangan nang ya, nang dan bah. Begitu carané mapetekan. Nak nini liu mabalih, kita memang ini dua tangan petekan cina itu sing bener. Apa? Sangkané nak protokol kesehatan. Apa lagi? Namaku bukan E. Namaku Cedil. Cedil. Kéngkén carané bungut pang kéto mamunyi? Sing nawang. situasi seperti ini, apa kako? Apa? Uber ci. Uber lagi? Apa kako uber ci situasi seperti ini? Oh, cang sing ada sing uber apa? Mat nian adi ci melaib orang ci nutut dong cang jenang ci. Sing nak ngigel karena ada gamelan. Oh, nén ketinggalan kreativitas anak muda di Banjar. Nah, sing si judulnya di. Aduh, né ada tulis ci, monto sing maca ci. Cek. Di Banjar Tegal Tamu. Oh. Awak ci jo. Apa dah tu? Hah? Ah, nak bawa gantung ni. Apa? Busung. Nah. Nah, nah. Iya, ngai kan pelih. Apa tu? Apa ya Samsung ngai. Sing dia nyangat awak aja. Nah, nah, busung, busung. Oh, harus agak mainan dikit. Engkén. Ketel-ketel ternyata. Adi apik aja sekan gong kan matenda dia. Ci takut ci kena hujan muntuk. Ingat para pejuang kita. Kengkén. Pejuangnya maksudnya? Iya. Berperang melawan peluru, udang peluru tu tolong di hujan ci pada kena hujan kan, kena anu ngone kan saja ci jadi dia saja. Jadi situasi kene nya kau barci. Lihatlah. Apa? Di rumah aja ngapain repot-repot ambil membalih sepak bola Euro ci sing nawang, nawang ci Euro. Apa Euro? Apa kena main tu? Apa kena main? Negara seluruh Eropa. Nawang ci Swiss kenapa dia kalah? Kenapa dia kalah? Ci sing nawang, kiper ni nawang ci. Nyén? Penalti tu, ani kena penalti yang terakhir itu yang menentukan. Oh, ada penalti. Ya, nawang ci ada aneh. Ini ada aneh. Yang nawang, Yann Sommer. Wah. Betul kan? Yann Sommer ada aneh, kiper Swiss yang kalah penalti. Nih. Adi misi Yann Ci sing nawang Yann Sommer ni pidan, bapaknya melali ke Bali. Oh gitu? Bapaknya melali ke Bali, ulung yo, mapun yo si kaangku seger tas yo. Oh gitu? Kaangku ni konen lah panak. Konen lah panak. Memunyi yo mesaudan dadine bule ni. Engkén? Kapan kamu punya anak? Anak pertamaku aku bawa ke Swiss. Pak lah panak. Munyi bule tu. Ayo nak bahasa bule. Wah. Pak ngelah, oh, anu, ngelah oko mangku ane ngut yo. Ah? Segar yo. Begitu? Lekad anak mangku pertama. Lekad anak pertama. Wayan ada. Ah, napa Wayan ada Nyoman Ketut ane Wayan aja aku Swiss ci sing nawang film gue. Wayah ci ngobog bumi dini nah. Nah, di bobog dah kenyataan nih karena di Swiss nah sing bisa orang wae, ya wae bagaimana dong? Wae Yan, bagaimana Yan? Maka sing cocok ada nih Yan kan. Yann Sommer, menyamo japat Wayan Sommer, Made Samar, Nyoman Semir, I Ketut Samur. Nah, mungkin yang naik kan, yang naik tua sejarah, ya. Pas ngobog ci. Ini pas ngobog ci sing malih nang. Artinya yang Euro ini nyén tohang ci. Hah? Nyén kal tohang ci. Ah. Kawin mana? Adi kawin kan di grup sepak bola nih. Grup sepak bola, ane nu apa? Denmark. Nawang ci Denmark. Adi misi nu kan makejang nu. Eh, Denmark ane stoh jang. Karena Denmark ini kawitnya di Mengwi yaitu desa Den Kayu ci sing nawang siap ci. Ini ngai gede apa gede? Nasi Banyol nih. Gede ci sing nawang. Bengal saja ci sebenarnya. Bengal ci basing nawang. Jag di Mengwi ci ngawag-ngawag kan. Eh, Nama bukan E, nama cedil. Cedil. M. Sepak bola yang cang kanti Piala Dunia ane besik kan toh cang. Nyén? Indonesia. Oh. Tadi itu. Oh, pang sing kalah, pang sing menang, nanti ten main di Piala Dunia ini. Nawang ci cinta. Hah? Nawang ci cinta. Cinta. Cinta itu berasal dari mana? Dari mana? Nah, coba. Cinta. Nah, berasal dari mana? Dari hati. Salah. Tadi salah. Cinta berasal dari Indonesia. Ah, anu, tim Covid mana nih? Tuh, maro Banyol tuh. Banyol tuh yang agoy. Curiga nak bangkes-bangkes gitu lagi. Curiga cang bangkes-bangkes. Asal gimana nih, nih Kak tuni bo sedonen mulai sudah dihimbau, tolong jangan diupload di media sosial. Asal sih ané ngupload nénénnya nah. Misi mabangkes gitu, maperiksa bemani, rapid, swab, positif, jak konyang nih kalau mau isolasi. Caranya mudah, ci sing nawang. Engké carané? Bengep sampai di rumah, di jero, di puri suang-suang. Engké. Air anget krodong. Air anget? Oke. Artinya angatan. Anget krodong kan tebus adanya. Oh. Pek dengan jarak 10 cm, 10 cm. Artinya jadi hangat nih. Aja anus nih. Aja. Begitu? Asapnya itu ke hidung, ke hidung, ke tenggorokan. Tunggu aja jero. Ampun, bos. Adi ci mau kejar lama, ci. Sing udah, ngenah di katung ora, udah nak bodoh, berarti malon nih, ya, silakan. Yang ada goreng, yang penting malon gitu. Oh, nak mula malon tuh. Ngerodok. Ngerodok. Cara ampuh di sederhana. Sederhana. Karena virus itu apa yang diserang? Apa diserang? Hidung dan tenggorokan. Begitu? Jadi jarak. Dobas, Pak. Nyanan maro manci kan selem mancinya. Lebeng kadena. Kan 10, 10, berapa? Senti. 10 senti. 10 senti. Oh. Dobas joh. Hah? Nyanan kelah yang ada. Bang, gede. Pak. Dobas, Pak, 10 senti. 10 senti. Lah perlu kenan ban lengkap ini kan 15 senti, oh. Hah? Bok, bok, bok. Masuk dadine uap itu ke hidung, ke hidung, tenggorokan. Begitu? Segar. Sing kawan. Ada nak ngalih ubat nang seger nih. Oh, ayo, ci sing nawang, ci sing nawang. Oh, cang sing nawang, hakal cang metakon ngajak ci. Makane tuh, ane bin besik. Bungkak nyuh gadang misi madu bedik, misi manung, apa ane, ane peres tuh. Juuk, juuk, ajuk lengis tuh. Sing, doi sing lengis. Juuk kan? Nah, tuh, boy, juuk peres. Hah? Juuk, juuk peres, juuk peres. Juuk peres? Ah. Ci kata-kata peres kan jek jijik bano. Be, be. Asal gua kata-kata peres lu, lu pertama kali deh lu. Udah gitu bahasan ini. Ayo sih nak gede peres. Apa? Plinting. Sensor nih, sensor. Di-delete nih kok kata plintingnya. Anu sensitif dengan plinting kan. Oke, begitu buka nyuh gadang. Isi madu. Isi madu. Si uyah ki. Si, oh, isi uyah nih. Iya, sama uyah dong. Tuh. Kayak cing pun nak ngejang uyah masa sero. Nah, ini. Ini kayak ngejang ngomong di dong kisong kan. Saya jangan mengerti tuh. Dia cing ngerti ada cing takon, Ben. Jadi jelaskan Pak Ida Dane, Pak. Tuh jelas, cang jadi protes. Cang sing protes, jadi jen uyah deh. Oh, adi cing engké. Ya, boya halus dikit dong. Nah, nah, sing engkén cang alah, nak cing ajak cang ayah mai. Kén sing, nah, nah, biar, biar. Ketahuan ci cang ajak ci main, makanya ci. Pemuda dah sing ada watang nih, kan mau watang sana. Tadi, oh. Oh. Saluk, baju tuh nak anggo saluk. Cangkok. Wih, sombong, Ci. Sepalang. Kok. Wih. Begitu nyuka nyuka dah. Si Yadi. Si Yadi. Si Madu, si Madu, sendok. Acek, acekot. Lu tahu dari bahasa Indonesia, bahasa Bali. Begitu. Tuh, orang sendok, tuh bahasa Indonesia, tuh bahasa Bali aja kan. Apa? Ekot. Oh. Yang di lengannya mancupan jauh. Apa tuh? Cukit. Yang ke bumi cakep pada sampean si orang cekot, terus ci oren mau burung ngajang bias. Ke bumi ci ya? Bilang sampean. Nak mau membangun nu gumin ci Padang. Amat katrok nih. Ben sado Padang Muyang. Tadi Padang Muyang. Aduh, kok Padang sampean? Ih, tahu orang itu nah. Nah, rekam ini yang bukti ya, nah. Di-delete nih, disensor nih. Begitu, kemudian diminum nih. Boleh diminum nih. Kok neng, kok neng misi. Hah, iya. Madu. Madu. Jeruk. Jeruk. Serat. Hah? Jerukné pintir apa peseng payu? Pintir peseng. Uyang, uyang, uyang. Sing begitu. Oh, nah, dunia cang orang, oh, apa, dan ngoyang orang pecak dini gedé, orang cang uyang dini gedé. Emangnya apa sih pikir saya yang uyang? Begitu. Juk, Rik, kemudian payu né pintir apa kan kéné? Né pintir kok né? Kita takon ini senang ampun loh. Tangan cimpungan. Ah, apa tuh? Hah? Apa tuh? Nyuh hanya ulung pug, dong ya. Itu sing kawan, Ci. Gedé, Ci. Sing, sing, masih bobok tuh. Bobok, orang aja sekarang, Ci, kayaknya nyulung. Miau, gitu. Ya jelas, pug. Ah. Iya, nundun. Keras. Miau. Naik-naik. Eh, Ci, baru bobok ada nih. Ya, orang Ci bobok. Naik-naik. Nah, oh ya, ulung pug. Jadi ini jén nih. Nyuh nih jén dibuka nih. Dong sing cing amah bombong ya no. Aduh, cing-cing cang ngorina. Nah, jelaskan pokoknya sejelas-jelasnya, Pak, alit-alit ngerti masih. Apa beda nyuh ngajak anak nganten? Bleh. Oh, iya. Bang. Ya nih nyuh. Ngeseng bareng ngenah sambukné. Hah? Yén pengantin? Ngenah sambukné bareng ngeseng. Eh, be, be. Eh, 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 Pak. Ah, ah. Nah, kalau gitu, Mas, seleh dong. Ting, ting, nah, gitu. Uyak, nah, gitu. Sambuk, nah, gitu, Pak. Seleh dong. Apa beda kecoa ngajak pengantin baru? Eh. Ayo, asalnya teko ke ngangkut sih jadi. Nang, nang, nang. Kemudian nih. Kemudian nih. Eh, oyong anjing, eh. Cikang kijau. Cikang kijau. Oyong. Cikang kijau. Adi, ci menangkap cang oyong, cikang kijau. Hah? Oh, cang takon. Ci makelo ini sing matakon-matakon to. Lonjong adi bang kuda, lonjong cikang kijau. Cang takon ini banjir. Coba cang orang oyong. Né, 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 magenep jemak, Ci. Man batin cian, man batin cian, itu. Eh. Nah, nah. Adi. Lestari yo adi ninggalin anaké buka aja kebeli. Apa buaran beli lu? Oh, bodoh kan? Entah, ada jaluk nak tinggal drama, gitu. Oh, zaman sini tuh. Drama. Apa beda kecoa ajak pengantin baru? Hei! Nah, pesawat dulu, boleh tuh. Sing, ibu jelas tuh kecoa melianan, pengantin baru melianan. Salah. Yang kecoa semprot malu marapan kaya. Lanjut tangan, lanjut tangan. Dia mengerti ya, Onyang. Tahu, pokoknya harus boleh kan, tahu. Hei, hei, hei. Sing. Ya, yang dibeli pasti anu. Sing. Dia mau kaya malu kita itu. Ah, yang pengantin baru kan kaya malu sing semprot. Kéngkén yang kan kaya sing semprot. Aduh, gegean di Diana. Ini, ini, pas ini, pas ini. Pidagin nawa kan di tiang Gusti Patih. Paman. Matiang nas né jelema né. Ini ngomong ada aman. Ci sebenarné mamargi dini dadi pemain drama. Nyén? Ci. Oh, ané dadi pemain nyén? Nyén? Nang kié. Ah, jadi gini. Deng malu. Nak kal misi celuluk né. Celuluk suba jalan-jalan. Beliwat. Oh, gitu. Ah. Berarti ada dua, ajak dua kan né. Ah. Aduh, singkatan ceritané. Aduh, guminé kéné, Jur. Oh, wayah. Sing né. Ija ketuang, Ci. Serius, lu? Gumi gerubug suba makejang mati né. Aduh, setiap hari selalu ada imbauan. Imbauan né. Tuh, pakai masker, cuci tangan dengan sabun di air mengalir, dan jaga jarak kalau bisa. Kalau ndak bisa, matempes kan, Bang. Ija ketuang, Ci. Gumi gerubug adané raga dini di Kediri Raja. Aduh, mula saja artis-artis itu amat sugih kena. Tenang hidup ya. Di Jawa. Di Jakarta, kena aja masih yo. Eh, lu kalau orang Ci. Si? Nah, makané ini gumi gerubug jadi kéngkénang ban bet ya. Kéngkénang bet ya jadi. Jadi paling melah Ci ngajak cang pang sing énggalan alih ngajak tim Covid ya. Hah? Tampil dané Gusti Patih. Pinaka petugas Covid. Di petugas Covid tuh. Ané merangan jagat saling mangap dini di Karang Kepatihan. Saja, saja, saja. Tidak ada nawa di tiang. Dia malu berjalan cerita. Di sini, di sini, di sini, di sini. Wih. Lalu gitu. Tinggal hijau. Mangkin sepatu. Nah, masih dini, kan ini banjir. Jadi di rumah yo, yo, boy. Saya tidak nak dini calon arang rumah sih. Hah? Tidak ada nawangan titiang Gusti Patih, titiang sareng kalih parekan Gusti Patih sampun siaga nyanggra sapamedal Gusti Patih, durus Gusti Patih medal. Nah, nangkil. Nangkil, megak. Oh, itu tuh. Gelur, gelur. Oh.